Ayan o, si Calvino. Pupunta kami ng ilog. Tuwan-tuwa. Ayan. Pupunta kami ng ilog. Pero hindi kami maliligo. Ayan o. Oh. Diba? Mambigat mo rin pala no? No? O ayan o. Nakatali ka ng buhok. Nakatali ang buhok si Calvino. Yan na. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Diba? Ang bigat pala nito. Ang ingay mo, RJ. Hindi na sa Oh, umauna ka na. Ayan o. Oh, do di data. Nag-Chinese ka na. Tuwan-tuwa ka. Oh. Look the camera. Oh, selfie. Close the eyes. Close the eyes. Close your eyes. Close na. Hawakan mo, ang bigat. Ay. Ang bigat ni Calvino. Pose. Grabe, ang bigat mo, ano? Yan, i-post mo. Yun. Hold mo ni Daddy Lo, Calvin. Hold, Daddy Lo. Like that. Stop. Hold, Daddy Lo. Hold si Daddy Lo. Upang kami diya'y ilog. No, no. You see there. The cow. Pipito baka agliad. Kita. Ibon. Where are the birds? Hold Daddy Lo, hold Daddy Lo. Ano, kikigaman na ni Daddy Lo. Kikigaman na ni Daddy Lo. Dito na. Papa Joy. Joy. Pagitangin ko na. Si Tanggol. Relax lang si Calvin. Do not lie. Hold Dada. Kita. Hold mo ni Daddy Lo. Hold Daddy Lo. Yakap ni Daddy Lo. See the monkey oh. See the monkey. Nini ka mami makay. See a bird. Bird. See a bird. Five birds. Five birds. Post mo, ano? Kita. Ayan, dito kami sa flood control. Oh, ayan oh, si Calvino. Calvino, look the camera. Ayan oh, yun oh, si Calvino. Ang bigat ni Calvino. Ayan oh. Ganda rito pag hapon, tsaka sa umaga. Careful ha, halakote. Haba nito. Pwede kang mag-jogging dito sa ibabaw. Ayan oh. Flood control. Oh. Ayan o, si Calvino. Hi, say hi. Hi, guys.
Hi guys. Hi guys. Hi guys, sabi niya. Hi guys.